hop, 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 Mali majmunčić skače sad, ua, sav je mlad. Popne se na panj visok, kaže svima gledaj skok. Hop, ali padne dolje pras, malo boli koljeno, bolje. Majmun gleda, trepne dva, ništa strašno, opet ja. Još jednom hop, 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 još jednom skok i top. Ako padneš nema strah, ustani i napravi plan. Drugi put je malo bliže, treći put se bolje diže. Četvrti put uspije skok, majmun viče to je to. Smijeh i plan, pokušava cijeli dan. Kad se trudiš znaš već sam, uspjeh dođe bam bam bam. Dan je fin, majmun skače, pobjednik ti.